Firwat hat Dir et ënnerlooss, deen ze ernimmen, deen Dir gär hutt? A firwat sidd Dir ewech bliwwe vu senger helleger Presenz? D'Essenz vun der Schéinheet ass am onvergläichlechen Zett. Um Sëtz vun der Herrlechkeet, Dir dogéint beschäftegt Iech mat sënnlosem Sträit. Déi séiss Dëft vun der Hellegkeet stréimen an den Hauch vun der Generositéit bléist. Awer dir alleguer hutt iech deem verentan an dir lieft an engem Misär, deen u iech wéi deet. Schued fir iech a fir déi, déi op are Weeër ginn an are Spueren noginn.